Itu ada sintong. Berikanlah Entong mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Entong gak pengen beli, tapi gak punya uang. Ya Allah, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Mau pada ngapain tuh anak-anak? Kita cari barang bekas sama karung, kita masukin. Habis itu kita lempar dari atas loteng. Yuk. Entong gak punya uang. Tuh si Mamat lagi main. Kita ikutan main ya. Yuk. Tong, ngapain lu di sini, ha? Entong mau ikutan main mobil-mobilan Tamiya. Lu kagak boleh ikutan, Tong. Lagi pula lu kan kagak punya mobil-mobilannya. Ti, lu kan anak cewek. Kagak boleh main mobil-mobilan. Tong pinjam dulu deh. Ya udah, nih pakai aja. Ti, ngapain lo pinjemin, ha? Ntar mobilan lo dirusak lagi. Ya udah, Tong, main sama Ipih aja. Ngapain main sama orang pelit kayak gitu? Mat, kan Siti udah ngasih. Kenapa lo yang larang? Emangnya kenapa, ha? Lo nggak seneng? Ada, sakit. Cuk, Udin, pukul dia. Kabur. Si Entong sama si Ipih udah kabur loh. Kita main Tamiya lagi yuk. Yo. Tong, tong, tong. Tong, lu dari tadi perasaan gue perhatiin ngelamun aja. Lagi ngaji juga ngelamun. Kenapa sih lu? Tong lagi sedih, Pak Ustadz. Entong kepingin beli mobilan Tamiya. Tapi kan Entong kagak punya uang. Oh, jadi itu yang bikin lo sedih. Kenapa lo nggak minta aja sama Allah? Emangnya bisa? Ya bisa, Tong. Allah itu maha kaya, maha pengasih, dan juga maha penyayang. Jangankan cuma mobil-mobilan. Mobil beneran lo minta nih, dikasih sama Allah. Tapi caranya gimana? Lo berdoa dengan ketulusan hati lo. Insya Allah, Allah akan mengabulkan. Karena ada firman-Nya, Tong. Ut'uni astajib lakum. Berdoalah padaku, maka doamu akan kukabulkan. Oh, begitu. Ya udah, Entong mau berdoa aja. Entong mau minta sama Allah. Nah, itu namanya anak soleh. Menyerahkan segala persoalannya kepada Allah. Deh, lu semua nggak usah nyempetin mainan lo kayak gitu. Bentar lagi, Entong juga punya yang kayak begituan. Emangnya lu punya duit untuk beli? Hah? Kagak sih. Tapi Entong minta aja sama Allah. Minta sama Allah? Ngaco lu, Tong. Emang bisa, Tong? Ya pasti bisa dong. Kan Pak Ustadz bilang, Allah itu maha kaya, maha pengasih, dan maha penyayang. Kalau kita minta, pasti dikasih. Kan Allah berfirman, Utuni astajib lakum. Artinya, berdoalah, maka akan kukabulkan. Udah deh, Entong pulang dulu ya. Berikanlah Entong mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Entong kepingin beli, tapi Entong kagak punya uang. Ya Allah, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, berikanlah Entong mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Entong kepingin beli, Tapi Entong kagak punya uang. Tong. Lu doa apaan sih dari tadi? Kedengerannya aneh banget di kuping. Entong minta mobilan Tamiya ya sama Allah. Dasar bocah lo. Kalau lu mintanya kayak gitu, Allah juga nggak bakalan ngasih, Tong. Pak Salim gimana sih? Kan Pak Ustadz pernah bilang, Allah itu maha pengasih dan maha penyayang. Nah, masa Entong minta mobil Tamiya aja kagak dikasih? Iya dikasih sih, Tong. Tapi lu kudu usaha. Jangan ngejogrok aja di sini. Mana mungkin dapet lu. Pak Salim, emangnya doa bukan usaha? Bocah. Iya juga sih. Tapi, udah, gue pusing ngomong sama lu. Mendingan lu doa lagi aja sampai pagi. Kali aja lu dapet mobil-mobilan. Ntar kalau dapet bagi Pak Salim, ya. Pak Salim mau kerja dulu. Maunya sewot aja. Bodoh, untung mau doa lagi. Ya Allah, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, berikan Entong mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Entong kepengen, tapi kagak punya uang. Ya Allah, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, berikanlah Entong mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Tapi Entong kan kagak punya uang. Gara-gara kalian semua tahu. Kok gitu, Bu? Dasar anak-anak blok on. Oke. Itu ada Sintong. Berikanlah Entong mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Entong gak pengen beli, tapi gak punya uang. Ya Allah, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Mau pada ngapain tuh anak-anak? Kita cari barang bekas sama karung, kita masukin. Habis itu kita lempar dari atas loteng. Yuk. Entong gak punya uang. Ya Allah, yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, berikanlah Entong mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Entong kepingin beli, tapi Entong kan kagak punya uang. Ya Allah, kasihan banget anak yatim ini. Gue mesti bantu dia. Si, jamnya makan dia belum pulang. Waalaikumsalam. Dari mana aja sih lo, Tang? Aye, dari musola, Mak. Jadi bener apa kata Pak Salim? Kalau lo seharian berada di musola, hah? Lo berdoa minta sama Allah biar dikasih mainan? Iya? Benar, Mak. Tapi Allah belum ngasih juga, Mak. Nah, mungkin lagi dibuat kali, Mak. Besok, Entong lanjutin lagi doanya. Waras kagak sih, Tong? Lo yang ade-ade aja deh. Tong, asal lu tahu ya, Allah itu yang nyiptain kita. Masa Allah kagak bisa nyiptain mainan, Mak? Udah, makan. Lo makan kan lu seharian? Nih. Apa ya? Badan bos tuh kayak gajah bengkak begitu, bos. Mendingan biar gue aja yang naik. Badan gue kan lebih kecil, bos. Udah, bos. Nggak usah marah. Bos nggak kayak gajah bengkak kok. Tapi bos kayak kandang gajah. Sama aja, bos. Lu lagi pada ngapain pakai tangga segala? Mau buang sampah, Pak Ustadz? Iya, Pak Ustadz. Nih, buat banget nih. Aduh, buang sampah pakai tangga segala lu. Oh, tadi sampahnya ada di atas, Pak. Oh, jadi sampah yang di atas lu mau bawa turun ke bawah gitu? Jangan lupa lo. Bentar lagi maghrib nih. Siap-siap ya. Assalamualaikum. Salam. Ya udah, kita sembunyiin dulu sampah ini di gudang. Besok baru kita lemparin. Ya udah, yuk. Ya udah, angkat ayo bawa. Maha pengasih dan maha penyayang. Berikanlah entang mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai. Entang kepingin beli, tapi entang kagak punya uang. Ya Allah, yang maha pengasih dan maha penyayang, berikanlah entang mainan mobil-mobilan yang pakai batu baterai.